بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь 252-гӀа суннат хир ду вай. سنة إسباغ الوضوء. Ламаз оьцучу хенахь и ламаз эцар кхочушдар дуй, цунах лаьцна хьахор ду кхо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен массо а хӀуманехь а хӀума дика дан лууш хилар и боху. Иткъан ян лууш хилар аьлла ду иза, иткъан хӀума на отлично дар ду-кх иза. Иткъан олу цунах Ӏарби маттахь. Ткъа Ӏайшас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله يحب, АллахӀ Далла баккъалла деза, إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Шух цхьамма цхьа Ӏамал ечу хенахь, и Ӏамал цо дика яр дуй, и на пять яр эр ду-кх вай дона, на отлично и яра, ай, уггар тоьллачу кепара ахь и яра, и дезаш вара боху пайхамар, АллахӀ Дела и дезаш ву боху вайгара. ХӀуъа болх вай бечу даьлча ду иза. Массо а хӀуманехь догӀур ду-кх иза. وأعظم الإتقان боху хӀокху муаллифо, жайна яздинчо, уггар сийлахь долу, ахь дика деш долу гӀуллакх ша хӀун ду хьуна аьлча, ما كان في العبادة боху. Ӏибадатехь ахь деш долу хӀума кхочушдар. Цунах ду хьуна и إسباغ الوضوء бохуш долу, и ламаз эцар кхочушдар дуй, иза цунах ду хьуна боху. И исбагӀ бохуш дерг, и кхочушдар бохуш долчунах лууш дерг, إتمامه وحسن أدائه. Шен берриге барам ахь цуьнан кхочушбар ду, и хаздар, дикадар юкъадогӀу аьлла цо цига. Ткъа Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, дуьйцу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира: إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо ламазе хӀуттучу хенахь, хьо ламазе хӀоьттича, и хьайн ламаз эцар кхочушделахь, аьлла цо. Ай, хьо ламаз дан гӀерташ волчу хенахь, и ламаз дан кечам беш эца ма деза иза, и оьцучу хенахь эцар цхьа мух-муха ца деш, кхочуш барамехь делахь боху. ТӀаккха Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, вайна цуьнан шархь дина боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и муха деш хилар дуьйцуш, и ламаз кхочушдар барам буй, и билгалбеш шархь дара, и билгалдар ду-кх иза дастар. Ткъа НуӀайм бохучо, ибн Ӏабдилла ву иза, цо боху: رأيت أبا هريرة رضي الله عنه. Шена гира боху оцу НуӀаймса, и Абу ХӀурайрат вуй, элчан асхьабех ву-кх хӀара, уггар дукха цунах лаьцна хьадисаш дийцинарг ву-кх иза. Дела реза хуьлда цунна. Оцу Абу ХӀурайратца ламаз оьцуш гира шена боху. فغسل وجهه, тӀаккха цо шен юьхь йилира, хӀара юьхь йилира цо. فأسبغ الوضوء. И юьхь юьлуш, и йилар кеппа гӀуно чӀогӀа кхочушйира хьуна цо боху. Ай, юьззана, цхьа а хӀума ца дуьтуш, егга чулаца безаш болу берриге барама чу а лоцуш, и юьхь йилира цо. ثم غسل боху يده اليمنى. ТӀаккха шен аьтту куьг дилира цо. حتى أشرع في العضد. И волаваллалц, хӀокху пхьаьрсехьа сехьа валлалц. ХӀара пхьарс бу-кх вай, а? ХӀара гола ю, гола яьлла, тӀехваьлла, хӀокху пхьарс тӀехула и волаваллалца билира цо и боху. ثم يده اليسرى боху. ТӀаккха шен аьрру куьг дилира цо. حتى أشرع في العضد. Иштта хӀокху пхьарс тӀе и хьалаваллалц, гола яьлла, тӀехваьлла. ثم مسح رأسه. ТӀаккха шен коьртах куьг хьаькхира цо. ثم غسل رجله. ТӀаккха шен ког билира цо, اليمنى, аьтту ког, حتى أشرع في الساق. ХӀара гоностий тӀе хьалаваллалц, хӀара лахара ког буй, хьоркел хьала а волий, хӀокху хьоркел лакхалла а голана юккъахь йолуш йолу даьӀахкех, когах гоност олу-кх вай. Оцу гоностан тӀе хьалаволаваллала, ай, йила йолийра цо боху. Эцу тӀе хьалавелира боху цо. Оцу хьорканел хьалаваьлла, хӀете-вете и чулаьцна хилий билгал долу цунах тӀаккха. ثم غسل رجله اليسرى боху. ТӀаккха иштта аьрру ког билира цо боху. حتى أشرع في الساق. Иштта оцу кога тӀехула хьалаваллалц, оцу гонаста тӀехула хьалаваллалц. ثم قال, тӀаккха элира цо: هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз оьцуш шена гира аьлла цо, Абу ХӀурайрас, ай, элчано оьцуш гагина, цо ма-эццара тӀаккха гайтина цо иза. ТӀаккха НуӀаймса и цо оьцуш гагина хьадис дина вайна иза. وقال, иштта боху цо: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: أنتم الغر المحجلون. Абу ХӀурайра ву хӀара дуьйцуш верг. И ламаз эцар ша гайтинчул тӀаьхьа Пайхамар элира аьлла билгал до цо: أنتم الغر المحجلون يوم القيامة. Шу ду хьуна гӀурр долуш, мухьаджалун долуш аьлла, ши дош ду цига далийна. ГӀурр бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, говрийн тӀехь гиний шуна, цу юьхь тӀехь цхьа кӀай дерг хуьлу цуьнан. Шу къематденахь шайн юьхь тӀехь и кӀай дерг йолуш хир ду шу, ай лууш дерг нур ду бохург ду цу тӀехь. Къематденахь шайн юьхьаш тӀехь нур долуш хир ду шу, ал-мухьаджалуна, и мухьаджал йолуш йолу говр юй, оцу шен биъ когах кхо ког хӀете-вете, и кӀай дергаш тӀехь йолуш, когаш болуш йолу говрнех, и мухьаджали олу цара. Ай, и когаш тӀехь и кӀай дергаш йолуш йолу говр санна, къематденахь шайн меженаш тӀехь кӀай дергаш йолуш хир ду шу, ай, нур долуш хир ду бохург ду иза. Юьхь тӀехь шен ламаз меженаш юьлуш йолу оцу меженаш тӀехь нур долуш хир ду шу къематденахь, стенах хир ду хьуна аьлчи, من إسباغ الوضوء. И ламаз эцар кхочушдар бахьана долуш, и кхочуш ламаз оьцуш волчунна и меженаш АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала къематденахь нуьре йийр ю уьш боху. فمن استطاع منكم فليطل غرته وتحجيله. Ткъа шух ницкъ кхаьчна волчо сов яккхийла цо шен и гӀурратий, и тахьжилий, и меженаш йиларехь. ТӀаккха Ӏеламнаха цигахь хилпало ю, и меженаш йила езачул а кхин совнах йилар дика ду, даций аьлла, къамел ду цигахь, хӀинца и хьехор дац вай, делахь а, хаа дезарг хӀун ду хьуна аьлчи, и вайн билгам бина болу барамаш буй, оцарел эшам бан мегар доций хаа деза вай. ХӀунда аьлча и эшийна верг, цо уггар хьалха шена зулам дина хуьлу цо, цуьнан тӀаьхье тӀаккха кхидӀа а хӀокхо билгалъеш дуьйцу, цуьнан хуьлуш дерг хӀун ду, и кхочуш ца дарех. Ткъа дуьхьал и ламаз кхочушдарехь лууш дерг дац хьуна боху. Деккъа хьайн диканаш совдахар Ӏалашо йолуш хила ца веза хьо боху цунах. بل هناك боху تحذير شديد من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуно чӀогӀа тесна кхерам бу хьуна боху. لمن أهمل في إيصال الماء. И хи кхачо дезаш йолу меттиг шу яхь меженаш юьллучу хенахь, и хи кхачо дезаш йолу метте и ца кхача дар бахьана долуша, пайхамар гӀуно чӀогӀа кхерам тесна хьуна боху. Ӏабдуллах ибн Ӏамрас дийцина хьадисехь деана иза, تخلف боху, عنا النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة سافرناها. Тхох тӀаьхьависнера боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш дӀо Маккара Мединате хьабогӀуш болчу хенахь, новкъахь болуша, и сафра новкъа вахар ду-кх, и сафар олу-кх вай. Эс новкъа бахана бохуш, Маккара Мединате богӀучу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьависина хилла царна, тӀаккха فأدركنا боху, юха тӀекхиира и тхуна. وقد أرهقتنا الصلاة боху, ونحن نتوضأ. Оцу ламазо кӀелдитинера тхо аьлла далийна кхо дош, лууш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, и хан дӀайолуш хиларна шайн сихбелла, кхерабелла оцу ламазана сихо ян гӀерташ бохкуша, ламаз оьшуш бохкуш хилла уьш. Ламазо кӀадбина боху, и ламаз цо ницкъ бина, цо кӀадбина боху дац церан. فجعلنا боху цо тӀаккха, نمسح على أرجلنا. ТӀаккха тхо дуьйхьна дуьйладелира боху цо. И когаш билла рагӀ тӀе кхаьччу хенахь, оцу когаш тӀе масхь деш дара тхо боху цара. Ай, била а ца буьлуш, и кога тӀе масхь дина-кх цара. فنادى боху بأعلى صوته. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен гӀар мел ю мохь туьйра боху. ويل للأعقاب من النار аьлла мохь тоьхна-кх цо. Вайлун бохуш дерг дакъазалла боху маьӀна ду цуьнан, иза деш. Вуьшта и вайл бохуш жоьжахатехь цхьа буьйр ю аьлла а ду иза. Шена чохь Ӏазап вуно луьра долуш меттиг ю аьлла а ду иза. Дала лардойла вай цунах. Дакъазалла ю للأعقاب, кӀажошна аьлла цо. Цара билаза бисина болу кӀажош буй, бекъ бисина болу, тӀе кхин кхачаза бисина йолу меттигаш. Оцу кӀажошна дакъазалла ю-кх жоьжахатин цӀерах аьлла цо. ТӀаккха цунах лууш дерг, бекъ кӀажош бег ца Ӏаш, и Ӏазапа хьагӀ кӀажа а бина, и кӀажа берг ву боху цигахь лууш верг Ӏеламнаха. Ай, хьагӀийнарг кӀажа бу, кӀажан дакъазалла ю цӀарах аьлла. Ай, цӀаро ягор ю, цуьнан Ӏазап дийр ду, цо и ледарло ярна боху ма дай иза. Лууш верг и ша и ледарло йинарг ву. Цхьаболчара еккъа и кӀажа болу меттига, цуьнан Ӏазап дийр ду аьлла а далийна, цо йилаза йисана дела. Шиъ а дац-кх хӀумма, хаза хӀумма, самукъане хӀума, Дала лардойла вай цунах. Пайхамар кхузза, шозза я кхузза аьлла, мохь туьйра боху цо. Дакъазалла ю кӀажошна жоьжахатин цӀерах аьлла. Ай, Ӏазап хир долуш болх бу иза, оцу Ӏибадат тӀехь оцу кепара ледарло яхь бохург ду иза. ТӀаккха оцу меттехь и асхьабаш, кхузахь хьахош дала доккхо иза, и ламаз хан дӀаяларна кхерабелла а болуш, динера цара и боху. ТӀаккха сихо а йина и ламаз эцарехь, кхочуш ца дира цара и ламаз эцар боху. Ай, и когаш била безза кепара ца билира цара. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, само еш элира цаьрга, и санниг дита йиш йоцу дела. Ца гуш санна, Ӏад Ӏа цуьнан йиш йоцу дела, хӀунда аьлча умматана оьшуш долу хӀума билгалдар тӀехь ма дай цуьнан. ТӀаккха оцу муаллифо боху дуьйна, бусалба стаг цундела чӀогӀа оцу хӀуманна тидам беш хила веза хьуна боху. Бахьанаш леха ца деза цо, условияш яций, я шийла яй, я дуьйна аьтто боцуш дай, я хӀара дай, важа дай, я бедарш яй, дуккха тӀаьхьа бохуш, и бахьанаш леха ца деза боху бусалба стаг. Шен Дала тӀедиллина долу Ӏибадат нагахь шариӀато цуьнан Ӏузарло хуьлуьйтур йолуш бахьана нагахь дацахь, шен ламаз кхочуш эца гӀорта веза и боху, бахьанаш ца лоьхуш. ХӀунда аьлча и ламаз эцар, и кхочушдар къаьсттина хала йолуш йолу хенашкахь дуй? من أعظم القربات ду боху иза. АллахӀ Далла уггар хьо гӀуно чӀогӀа герга вуьгур волу баккхий белхашах белхаш бу уьш боху. Оцу Абу ХӀурайрас дийцина хьадис далош дерзор ду вай, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ша тӀенисдай шу, шу къинош Дала дӀадойур долуш долу хӀуманна, шу даржанаш хьаладогӀур долуш долу хӀуманна», аьлла. Шаьш элира боху: «بلى يا رسول الله, дийцахьа», аьлла, я РасулаллахӀ. ТӀаккха Пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إسباغ الوضوء على المكاره». Халонашкахь ламаз эцар кхочушдар, аьлла хьахийна цо. Ай, Ӏуьйранна гурахь я Ӏай, масалан, шийла ю, шийла хи бен догӀуш дац, догӀуниг галдаьлла, тӀаккха и шийла хи эций те ас, ма эций те ас хьо бохуш ойла еш Ӏайш ма яций хьан? Нагахь оцу шийла хино хьо хӀаллаквийр ву аьлла, хьайна цамгар сов йоккхур ю аьлла, цамгар йийр ю аьлла хеташ валахь, тӀаккха вахана цхьана хӀуманна тӀехь йохйина оьцур ду хьан, довххе хьайна кечдийр ду хьан. Амма ламаз ца оьцуш Ӏайш яц хьан. Хьо и эца хьолехь а волуш. Шийла йолчу хенахь, Ӏуьйранна гӀеттинчу хенахь, иштта халонашкахь ламаз эцар. وكثرة الخطى إلى المساجد. Маьждигашка дукха гӀулчаш ягӀар дуй? Ай, гӀаш воьдуш ахь гӀулчаш алсам ягӀар. وانتظار الصلاة بعد الصلاة. Ламаз динчул тӀаьхьа вукху ламазе собар деш сатуьйсуш хилар, فذلكم الرباط. И бу шуна Делан новкъахь долуш долу гӀазот, адамо Делан новкъахь шен дегӀ дехкарех, Делан дуьхьа ният долуш, баккхий белхашех, хьан къинош дӀа а дойур долуш, хьан даржаш Далла гергахь хьала а догӀур долуш долу хӀуманех ду аьлла иза. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.